Amen. Ikhona into eyithethayo. Amen. Haleluya. Kuze kuthiwa kuthiwa umzi ongahanjelwayo ayingomzi. Haleluya. Siyabulela kakhulu kakhulu nje ngako konke egameni lenkosi Yesu. Haleluya. Ndihamba ke naye umama wapha ekhaya. Nkosikazi ulikhanya mama sam. Hallelujah. So ndingumyeni womntu. Hallelujah. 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 Ndingumyeni womntu nonkosikazi oyi-one. Amen. Oyi-one. Hallelujah. Oyi-one. Thank you, Jesus. Amen. Yeah, siyabulela kakhulu. Siyazi ukhona nomama ke osuka phaa ebandleni, umama omdala phaa, umama uMtingizane. Hallelujah. Hallelujah. Mighty God. Besendivile ukubana ngaba kukhona enye inkonzo ezawulandela emva kwethu, so ndizawuzama uba ndingabi mfutshane ngendlela.